Ces uas hnub kuv yog tus tuaj zov tib neeg ntes tsheb thiab kho txais tib neeg ntawm kev na. Pib ntawm no. Yam, kua muag ntws si. Korean. Oh, clear. Not Korean. I think in today's time, we don't really. Sorry, I didn't know that you were here. Oh, yes. Oh, but it's been. Ok, neb ntsia no kuv video me ntsis no, koj thiaj li laib saib. Thaij video me ntsis os. Tso dej rau ua no tas ces tso dej kom nws muaj dej. Ua li no xwb. Thaum peb sib ncaim no tsis ntev ces neb koj yuav poj niam no yog? Peb nyob tod ces peb nej rau lus. Thaij no me ntsis. Peb mus nyias lawm sib nco kawg, kuv tseem nco koj, kuv tseem nco nej, kuv moo lawm, everybody li. Yog me nyuam loj tas ces poj niam wb mus lub tshawj loj rau qhov tias lub tshawj me me ces me nyuam loj tas ces. Mom, go stay on that side. Cov no xwb mas nyab, cov no tau zoo. Ua, tam no tshuav neb ob leeg khwv khwv nyob nraum no lawm xwb os, muab credit rau neb tso. Niam tais ib leeg ua xwb os, tag nrho cov mov no na. Niam tais ib leeg yog tus cub cov mov no xwb. Peb cov mus xya lub ne, thawj lub mus xya cov ntawd twb tau kawg. Tus txiv yawg muab do, Ok, tau na. Ua yog tsis Kuv tham me me xwb ces kuv tso niam txiv muab txiv, niam txiv ua kev los tham peb los ces peb los ib tib xwb na. Ces uas nej hais coj tias uas tej zaum uas peb yuav tsis muaj hnub uas kuv tas peb ho ob lub xwb yom, peb tsis muaj uas niam no uas lub uas tus tib extra rau peb yom, peb tsis muaj qhov no. Ces uas Xuaj, tsis muaj zoo kom koj cev ob lub ntawm no. Ces muaj hais tias tsev xwm txheej thiab tsev xeem Thoj na, thiab nej cov txwj laug txwj hlub los yog peb cov niam ua txiv cov phooj cov ywg txhua txhua tus. Hnub no nws tsis yog dab tsi, tiam sis hnub no yog tsis ib hnub uas qhov li peb noj haus, tab sis hnub no ib hnub zoo siab tias hnub no nyob li Twj Chim yog MJ thiab Duab Ci, hnub no nkawd txaus siab hais tias hnub no tub los hlob txij nthab lawm, yuav muaj nyab, ntxhais los tias hlob uas txij tsev lawm, hnub no ntxhais yuav mus ua sev. Yog hnub no peb sawv daws thiaj tuaj sib koom, tuaj noj haus thiab txhawb MJ Twj Chim thiab Duab Ci nkawd rooj tshoob nkawd lub neej tom ntej. Li peb muab hais kom tsuas muaj hauj vam rau nkawd, kom nkawd ua neej los kom muaj tub muaj kiv, a lot of kids, ok, a lot of kids, ok. Ho nkawd xav khwv kom muaj nyiaj los kom muaj nyiaj, xav khwv kom muaj txiaj los kom muaj txiaj li nkawd lub siab ntshaw na. Ces uas wb peb plaub tug mej koob, tsis hais niam txiv tom ub los niam txiv hauv tsev no, nej kuj cia siab rau peb plaub tug mej koob. Muaj tej yam peb yuav ua tau li nej lub siab xav, tab sis muaj tej yam peb yuav ua tsis tau li nej lub siab xav thiab. Los nej cov ua niam ua txiv, nej cov paub kab li kev cai los yog kab tshoob kev kos, nej zam txoj kev dav rau peb plaub tug mej koob. Txawm hais tias peb coj loj los peb sawv daws noj loj ne, ho peb coj me los nej sawv daws nrog peb noj me. Txawm li cas los peb ua qhov kom peb tau neej tau tsav, tau txheeb tau ze, tau ntxhais tau vauv, los ua ib tug tub rau peb thiab Hmoob Thoj thiab. Ho nej ho tau tus nyab mus ib tug ntxhais rau nej tsev xeem Xyooj thiab. Peb yuav ua kwv ua tij ua neej ua tsav, sib hlub mus ib txhiab ib txhis. Nej muaj dab tsi los nej yuav vam los peb yuav txhawb nej thiab tsev Hmoob Xyooj thiab. Peb tsev Hmoob Thoj peb muaj dab tsi los peb yuav vam nej tsev Hmoob Xyooj txhawb peb thiab, peb sib hlub. Ces wb ob tug me koob hauv tsev ces wb tsis muaj dab tsi wb hais no xwb. Yuav kom tsim nyog nej cov ua niam ua txiv los yog nkawd ob tug ntxhais tus vauv rooj tshoob, peb tsuas ua kom zoo nkauj tshaj qhov no, yog peb haus dej haus cawv ntau tshaj qhov no. Tiam sis peb txawm haus loj npaum cas los peb tsuas peb yeej sib hlub npaum li ntawd. Ho peb txawm haus me npaum li ntawd xwb los peb txoj kev hlub nws yeej dav npaum li hiav txwv li os rau peb sawv daws. Ces uas peb niam txiv ob tog thiab mej koob peb sib tham lawm hais tias peb haus rau tus cawv xwb na, ces peb tsis muaj dej cia li yuam nej. Tab sis qhov haus no yog qhov haus sib hlub, haus sib nas thwm, ua kev ua cai rau ntawd xwb, kom txoj kev muab txoj kev rau peb taug xwb. Ces tus ib ces peb haus yog nim no tos txais tus vauv los rau peb tsev Hmoob Thoj hais tias hnub no peb tau ib tug vauv zoo nraug thiab txawj xav, tuaj hwm niam hwm txiv, tuaj ua tshoob ua kos rau niam txiv li peb lub siab xav ces peb zoo siab tshaj plaws na. Ces peb haus tus ib yog tus cawv nim no tos txais tus vauv, tus ob yog nim no peb yuav haus niam txiv tus cawv nim no uas mov dej txiag tsev. Ces uas niam txiv tom ub yog tus cawv luam xim thiab tus cawv pem thaj. Ces tus thib tsib ces yog tus cawv yog nkawj lus. Ces niam txiv hauv tsev no los yog neej nus los yog peb cov txwj laug sawv daws kav liam, peb muaj dab tsi los peb hais rau tus ntxhais tus vauv mus ua lub neej kom raws lub siab xav. Tus rau ces peb haus tus tsa nej sawv kev, ces peb haus no xwb. Ces uas kuv ua me koob hauv tsev ces kuv hais li no xwb ces tso rau koj tus luag koj muaj dab tsi koj hais rau peb sawv daws. Kuv nej tag nrho ces xav hais tus xib hwb tus cov txwj laug rau nam txiv tsev pes tsawg. Ces hnub no mej qhib rooj lug tas tos txais peb tuaj rau mej lub vaj lub tsev, peb tuaj los tas tuaj tim neej tim tsaav tim nruab tim ze. Ces hnub no peb tau neej tau tsaav tau nruab tau ze lug mus ntoj thuv los tas peb ob tse lug ua ib tse, yuam kev tsis hlub. Yog tas hnub no tus vauv no ces yog mej vauv lawm ces mej yuav txib yuav khaiv li cas los yeej txib yeej khaiv na. Muaj ib ntsis los yeej meem kuj tuaj tuaj peb tuaj kav, tso plhuav rau nej cov ua niam ua txiv, cov neej cov tsav rau lawv yeej meem twb yeej meem kav, paub neej paub tsav zoo na. Yog li ntawd ua tsaug rau mej, ob tug mej koob los kuj coj coj peb sawv daws los mus txog ib txhis li no, los sab ua mej sawv daws rau rau ntawd, tsam ib ntsis ho rau tsis ncu qab lawm los ua tsaug rau txiv nam txiv kom tam sim no los tas ho npaj muaj pluas noj pluas rau peb tau koom ua ke los sab ua nam txiv tsaug na. Ok, ces ua, ces wb tuaj pem no ces ob tug nej tuaj nrad, wb ho tuaj ces neb ua tso rau neb, tso rau neb tab sis ua li peb tsis tso dag, yog no tsis dag ua ces coj peb tsis muaj ob tug nyob nrad ces peb plaub tug peb koom tuaj pem Pum Rooj no xwb. Ces peb ho los rau nram neb ces txog nram neb ces neb tias txog nram neb xwb ces peb yuav no xwb, yuav no xwb. Ces kuv no kuv yeej paub tias peb sawv daws yeej tsis khwv khwv, peb yeej tsis khoom tab sis peb muab hais maj ces tsis tuaj, tuaj ces txhob maj thiab. Peb sawv daws zaum lub rooj kom zoo nkauj na, hnub no peb txhawb nkawd ob tug ntxhais tus vauv. Es txawm tias peb noj mov tiav no los nej txhob sawv, peb sawv daws nyob kuv txheej txheem kom tiav lawm peb sawv daws mam muaj dab tsi peb mam mus na. Ces ua tus thib ib no ces wb haus tus cawv yam no tos txais tus vauv na, Twj Chim. Ces ua hnub no zoo siab. Tso ua, thov txim kuv tsis qab ua niam txiv, koj puas muaj dab tsi koj tham peb los wb mam li pib os xwb xeem. No yog kuv tsis muaj tsi hais peb los xwb. Ua tsaug na, ua tsaug niam txiv tom ub thiab peb yog nej npaj nkaj npaj hmo, npaj dej npaj cawm tuaj, peb cov niam txiv nyob tsev, peb nyob tsev noj zaum tsev haus xwb, ua nej sawv daws tsaug na mog. Ua tsaug thiab na mog. Koj npaj nyuj npaj txiaj. Ces sij hawm no tsis tos peb thiab ces we are not one family, tsis yog two family na, peb one family xwb. Ces koj cov tias you belong here too, peb same family na. Ces muaj dab tsi ces peb yuav hais koj thiab txib koj thiab. Ces koj muaj dab tsi los hais peb ces peb yuav hlub koj thiab pab koj thiab na. Ces no na ces wb haus tus cawv tos txais MJ tub rau tsev xeem Thoj thiab nej cov tsav yam no Hmoob Xyooj tib si na, tam sim no nej thiab peb yog ib tsev neeg xwb. Ces welcome nej rau tsev Hmoob Thoj, peb tsis yog ob tsev neeg, tam sim no peb ib tsev neeg xwb, muaj dab tsi los peb yuav sib hlub yav tom ntej, muaj dab tsi peb sib qhia siab, peb paub dab tsi los peb yuav ua siab hlub nkaus sib pab txog kawg na. Ces wb haus los tso sab pem sab nrad coj los cob rau neb tuaj tom ko na. Ces ntev thiab ces cawv sawv ces mov sawv xwb na, wb haus los ces peb noj mov xwb na, es txhob tos tus cawv txog ko na. Ces haus los rau koj. Noj mov, noj mov, ib hnub no lawm muab tsis ua. Okay, bro. Bro, AJ. Welcome to the family, okay? Yes. Yeah. AJ, welcome to the Thoj family. Now on, you will be part of the family. Yeah, very glad to have you as part of the family. Neb koob neb tsev txog tom no haus lawm, muaj neb tsev tuaj. Tus twg mas yog koj thib na? Tus twg mas yog koj thib na? Thaum twg kom tawv tas. Nyob tim Nplog ces hnub no ces tsis ntev mus. Accident ces kav liam. Tuaj nab los qhib. Niam loj tuaj ua. Nkawd neb saib cov qaib no los neb saib os? Neb puas tau saib cov qaib? Nkawd ntshe los? Yog ntxim laib ces laib, nkawd neb tau noj mov no. Ua, nej sawv dub ua makeup tas li puas yog? Koj ua liab dhau os, tsis zoo nkauj os. Koj ua me ntsis puas yog? At home. Cas tsis ua, nws ua rau nej zoo nkauj. Ok, peb haus na. Ces peb haus, cov lawm neb ces peb tsis muaj cov tuaj. Congratulations and wish the best to you. What? Kuv tsis paub. Lawv los. Ua cas neb tawm los ntej? Puas yog los lawm? Es muab nyiaj kuv thiab na, kuv nyob no ces tes tos. Puas tau los? Puas tau los? Yog pab ne. Okay, we'll see you, Dochi. Have a new life. See you tomorrow. He's supposed to give you a big Pepsi to drink. He didn't do it. Huh? Okay, we'll see you. Take care. Congratulations. Next time I'm gonna see you. Okay. Ntsib dua ne yom. Okay, good, good. Li no ces.